Hai kids, ini adalah lintah. Lintah memiliki manfaat dalam dunia medis, terutama dalam terapi lintah atau hidroterapi. Air liur lintah mengandung zat antikoagulan, pengencer darah, analgesik, pereda nyeri, dan antiinflamasi yang dapat membantu meningkatkan sirkulasi darah, mengurangi nyeri, dan mengobati kondisi seperti varises, artritis, dan gangguan pembuluh darah. Terapi lintah juga digunakan dalam prosedur bedah plastik dan rekonstruktif untuk mencegah pembekuan darah dan mempercepat penyembuhan jaringan.